Sige, check ko nga po. Mm-mm. Ah, okay. Thank you po. Thank you po, Ate Michelle de la Cruz. Matsala po. Yun, no? Thank you, Sir John. Welcome po, Mama Rebate. Balolo, salamat po sa inyo. Opo, Mas Oset 50. Shoutout po sa inyo. Thank you rin po sa Ay, ano ba? Yun po, pag-gift niyo din po kay, Grace po. Tama ba? Parang narinig ko rin po yung group niyo po doon. Yun po. Ruth Bukus. Ano daw? Shout out po sa Team Nevermind. Zizi Ogmusang Pinas. Shout out mga kamusang John Carter din. Shout out po sa inyo. Opo. Na-adjust yan, Jones, yung ilaw sa Terry Faustino. Tinaray ko na po. Tinaray ko na po i-on and off po. Kaso hindi talaga. Isang light lang talaga siya. Ay, ano lang talaga siya po. Yan lang. Yung light po. Hindi po siya nagwa-warm. Cool warm or tawag na. Puti lang talaga siya. Welcome po, Miss Offset 50. Salamat po. Shoutout din kay Kalinga Prain kung andito man. Shoutout po sa Team Manila, JC18. Shoutout po sa inyo. Sa Team MOA din, shoutout po sa inyo. Sa Team Value. Thank you po. Team GCJ, JCFI, JCFL. Yun. Sa Team Israel, shoutout po sa mga Team Israel. Jom Marathoners, hello po sa Team Jom Car Defender Ladies. Shoutout po sa inyo. Yun, marami din. Pasilip kay Bibi Yuris ay inaano na po guys. Tinutulog na po. Tinutulog na po si Bibi Yuris guys. Shoutout po kay Tita Siyang Romsey. Salamat po sa inyo. Oo po, wala akong dalang sombrero guys. Ay parang meron. Check ko. Ate Mayan. Salamat sa pagbati. Papa John, pahag and kiss na lang kay Carl. Sige po. Happy birthday mo di, Ate Mayan. Birthday pa natin Mayan, no? Paano natin Mayan? Pa-cake na. Pa-cake natin Mayan. Bawal nga po magpayong daw sa loob ng bahay. Magpayong. Kuya Dambo, shoutout po sa inyo. Shoutout po. Sis Alegre Regino. Thank you po. Tisa Cynthia Vlog. Ayan po, kailang Ate Asha, mga Tita Asha, salamat po. So yun guys, maano po dito sa Bicol. Shoutout po pala kila din. Ayo. Focus na lang. Sombrero. Inisip ko nga guys kung may sombrero ako sa loob ng sasakyan eh. Sige, try ko guys. Okay lang ba? Ay, maulan po dito. Maulan po dito. Maulan dito guys. Try ko mag-sombrero. Pakik na daw, tinaya. Wait lang guys, may kukun lang po ako. Wait lang po.